Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, di saat-saat ini kita akan mensyiarkan sebuah hal dari seorang kekasih Allah Subhanahu wa taala yang berilmu tinggi, yang mengamalkan ilmunya, yang memiliki sifat takut yang besar kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sukses mengajarkan dan mengamalkan ilmunya kepada anak-anak beliau dan kepada santri-santri beliau. Guru di antara para guru dan menjadi guru besar nan mulia yang melahirkan generasi Islami Rabbani. Beliaulah Abuya Al-Ustadz Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Tidak ada nama beliau disebutkan, kecuali mereka yang menjumpai beliau pasti akan menyaksikan kemuliaan-kemuliaan beliau. Tidak ada satu di antara sekian banyak sifat-sifat mulia seorang para wali Allah, seorang para kekasih Allah, seorang alim, kecuali beliau adalah pengamal dan pelakunya. Ketika dikisahkan tentang bagaimana luasnya ilmu beliau, ketika dikisahkan bagaimana ikhlasnya beliau, ketika dikisahkan bagaimana semangat dakwanya beliau, ketika dikisahkan bagaimana fokusnya terhadap pendidikan Islam, ketika dikisahkan bagaimana jalan kehidupan beliau, maka dijumpai tidak ada satu sifat mulia kecuali beliau adalah pelaksananya. Maka beliau diakui oleh para ulama yang hidup di zamannya. Semisal yang berada di Indonesia, beliau diakui oleh Sayyidil Walid Al-Habib Abdurrahman bin Ahmad As-Segaf, Bukit Duri, Jakarta, bagaimana memuji tentang keilmuan Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Maka kancah nasional dan kancah internasional beliau dikenal tentang kemuliaan beliau, sebagaimana diakui juga oleh Al-Habib Al-Imam Muhaddis Al-Haramain Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Jikalau kita mau membahas sifat-sifat mulia yang ada pada diri beliau, maka lembaran-lembaran kertas untuk mencatat biografi beliau tentu akan mengambil lembaran kertas yang banyak. Namun, jikalau kau meringkas di antara sebagian kecil daripada sifat beliau adalah begitu tawadhu'nya beliau, memiliki rendah hati yang luar biasa, yang keilmuannya diakui oleh dunia, baik ulama yang hidup di negeri Indonesia ini ataupun ulama yang hidup di negeri luar. Tawadhu'nya beliau luar biasa. Banyak yang kita dapati kisah-kisah riwayat hidup beliau. Di antaranya, jikalau ada tamu yang berkunjung di rumahnya, tidak segan-segan beliaulah yang menyiapkan baik makanan maupun minumannya. Dengan tangan sendiri beliau menyuguhkannya, dengan tangan sendiri beliau menyajikannya, sebagai bentuk ketawadhuan dan rendah hatinya beliau. Beliau seringkali mengangkat tangan dan berdoa di malam hari agar berharap keturunan beliau, anak-anak beliau dijadikan sebagai orang-orang minal masturin, yaitu orang-orang yang memiliki rendah hati, yaitu orang-orang yang memiliki sifat tawadhu yang tercermin pada diri beliau Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Di negeri luar, di kancah internasional, ketika beliau berkunjung ke Mekah ataukah ketika berkunjung ke Yaman, ada kalanya beliau diminta untuk memberikan taujihat, namun kerendahan hati beliau seringkali menolak hal itu semuanya. Semisal suatu hal yang terjadi ketika di majlis Al-Habib Al-Muhaddis Al-Haramain Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, berkumpul seluruh para ulama-ulama dunia. Setelah melaksanakan ibadah haji, mereka duduk bersama. Disitulah ada kalanya Al-Habib Muhammad Al-Maliki meminta kepada Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun untuk memberikan taujihat. Hal yang serupa juga terjadi ketika ziarah Nabi Allah Hud di negeri Hadramut, Yaman.
diminta oleh para habaib Hadramut untuk memberikan taujihat, namun beliau menolak dan selalu menolak sebagai bentuk ketawaduan, kerendahan hati beliau. Namun kunjungan terakhir beliau ke tempat-tempat tersebut, ketika diminta kembali untuk memberikan nasihat, maka beliau memberikan taujihat, namun dengan akhlak yang mulia. Beliau berkata, aku tidak memberikan nasihat kepada para ulama, para wali-wali yang hadir di tempat ini, namun aku menyampaikan nasihat hanya kepada murid-muridku yang belajar di tempat ini. Karena murid-murid beliau begitu banyak yang belajar di tempat Abuya Al-Habib Muhammad bin Ali Al-Maliki, dan banyak sekali murid-murid beliau yang belajar di negeri Hadramut. Maka nasihat beliau tujukan kepada murid-muridnya, bukan kepada yang hadir dari golongan para ulama dan para wali Allah, sebagai bentuk ketawaduan daripada Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Maka pada saat ini kita mensyiarkan dan menghidupkan haul beliau yang ke-22 tahun. Walhamdulillah, tidak ada yang kita jumpai di negeri Indonesia ini seorang ulama di satu tempat demi tempat yang lainnya, kecuali semuanya terlahir dari hasil didikan beliau. Mudah-mudahan di haul yang ke-22 tahun ini Allah terus memberikan rahmat kepada para santrinya, terkhusus kepada anak-anak beliau, yaitu guru-guru mulia kami. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi anak-anak beliau, yaitu guru-guru mulia kami, dan menjadikan santri-santri beliau sebagai panutan, mencontoh daripada Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Dan mudah-mudahan haul terus dilakukan dari tahun demi tahunnya sebagai bentuk hubungan antara santri terhadap gurunya. Amin, amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.